in de wind. Hier. Zelf gemaakt. Hugo en Mark. Pyro. 8 gram. Die kun je niet kopen hier. Testen. Dus. Titaniumboekje zit erin, geloof ik. Of proberen. Even hier. Ja. Druk erin. Ah. Oh. Kijk uit, hè. Oh. Kijk uit, hè. Oké. Pater, tyfus. Lekker hoor. Bueno. Klein en fijn. Short en powerful. Hoor.